diablos, pero ahora sí voy a descuartizarte. Estás muerto, viejo. Me cagaste, ya sé tu dirección, perro. Hola, hijo de puta. Get over here! ¡Puto! ¡Suéltame a la verga! ¡Ah! ¡Mi huevo! ¡Ah! Prepárate para la cyberfollada. Te voy a meter mi... ¡La concha de tu madre, Bob Esponja! Te voy a violar, pendejo de mierda. Te voy a torturar aparte. Te voy a poner en la cama y te voy a chochar la cola y te voy a dejarlo. Bromita. ¡Chinga pa' tu madre, cabrón! Ay. Me voy a matar, Chale, me humilló.